Ripengrang sakantiko rimchaksoenga ia Garo News, Garo News Source channel-ona. Da·o an·ching ia video niskaigen, da·o an·chingo Meghalaya government rikna gita chu·gimik setup ong·aha, dake da·o an·chingo Meghalaya government rikgen NPP. Dake da·o an·chingo Meghalaya government rikna gitara mai dakgipa bimingko donahachim, sorkarini bimingkora da·o an·ching iani gimin nianggen, aro indakemingna da·o an·chingo Meghalaya government rikna gita dingtang dingtang ministerrangko seokgen. Ia ministerrangara badia badiaoni baitasa ong·genchim, da·o an·ching iani giminba nianggen, NPP-oni baitasa ong·genchim, aro UDP, HSPDP, BJP-oni baitasa ministerrang ong·genchim, da·o an·ching ia video chu·gimikko nianggen. An·ching video-ko chu·gimik niangna skang na·simang namnikgenchim ong·ode, angni Instagram follow ka·bo, description-o link donga, na·simangna on·atenga, da·o an·ching video-ko chu·gimik niangnamo. Indakemingna ian da·o an·chingo Meghalaya-ode NPP government rikgen, da·o an·chingo NPP government rikna gita bimingko donaha, da·o an·chingo gitalgipa Meghalaya government-ni bimingkode Meghalaya Democratic Alliance 2.0 inemna mijal salni bako Meghalaya Chief Minister ong·na am·enggipa Conrad K Sangma mijalo kobor ra·giparangna aganaha. Da·o an·chingo Meghalaya-o government rikna am·enggipani bimingkode ian Meghalaya Democratic Alliance 2.0 ine bimingko donaha. Indakemingnade aro da·o an·chingo dingtang dingtang minister ong·genba NPP-ni, UDP-ni, BJP-ni, HSPDP-ni ia gimikan ministerrangko sualaha. Unoni da·ode NPP-ni sakset MLA-rang minister ong·gen, indakemingnade aro UDP-ni sakgni, BJP-ni saksa, HSPDP-ni saksa, chu·gimik sak 12 MLA-rang minister ong·gen. Indakemingnade ian Garo Hills chibaknide minister sakbri ong·gen, ian Chief Minister-ko ra·emingna sakbri ong·genna NPP-ni. Indakemingnade ian Khasi Hills chibakni NPP MLA-rang sakbri ong·gen, gimik sakset NPP-ni MLA-rang minister ong·gen, ian BJP-ni saksa, UDP-ni sakgni, HSPDP-ni saksa, NPP-ni sakset minister ong·gen. Da·o an·chingo ian chu·gimik ministerrangko seokna gita bimingko sualman·aha, donman·aha, indiba sawa sawarang an·ching chibakni, uchibakni minister ong·genchim, uani bimingrangkode da·o mingatkuja, an·ching da·al salni bako, bisongni Raj Bhavan-o bisongni da·al agananiko, ku·mongchitaniko nikanggen, uno an·ching ma·sina gita man·gen, sawa sawarang minister ong·gen, an·ching uakode tangosa ma·sigenmo. Da·ode ian niatgenchim ong·ode, an·ching Garo Hills chibakde da·oba komi rikaha. Chief Minister donggenchim ong·oba, jeko agangenchim ong·ode, da·o an·ching Garo Hills chibaknide sakbrisa minister ong·genna. Chu·gimik total Khasi Hills chibakni minister ong·na am·enggipade sakset gapahamo. Indiba maiko dakgen, bisong sualman·aha. Dakemin da·al an·ching da·al salni bako bisongni Raj Bhavan-o ku·mongchita jamano an·ching knana gita man·gen, sawa sawarang minister ong·achim, an·ching ua gimikko nikna gita man·gen. Indakemingnade ian an·chingo da·o minister ong·na am·enggiparang, seokako man·giparang, bisong bimingko donman·aha, select ka·man·aha, indiba maiko dakgen, an·ching Garo Hills chibaknide komi rikaiaha, bisong chibakni batangaha, indiba an·chingo, an·chingchini Chief Minister ong·ani gimin, jeba ong·china, an·chingna A·chikrangna rasong, an·ching A·chikrangoni Chief Minister-ko man·rikenga. Indiba an·ching Garo Hills chibakba cabinet minister-rang, haida saktokrang ong·ba namachim, maina bisong chibaksa chu·gimik batangani bidingo, on·titi bisongchini property gimikko bate man·a dakengamo, indiba jeba ong·china, je ong·jok ong·jok, an·chingo da·o gitalgipa government-ko man·aha, da·o an·chingo gitalgipa government-ko rikgen, da·ode an·ching iaosan golporiba, uiata sakantikon video-ko nianganina mitelbea, da·o an·ching re·baenggipa video niaskanggen sakantikon video-ko nianganina mitelbea, an·ching namnikgenchim ong·ode video-ko like ka·e, share ka·e donangbo, aro na·a namnikgenchim ong·ode angni Instagram follow ka·bo, description-o link donga, sakantikon video-ko nianganina mitelbea.